يا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Siapa nang dia kepingin syafaat? Mendekatkan diri kepadaku walaupun hanya شبرا sekilan, تقربت إليه ذراعا. Aku akan mendekat kepadanya sehasta. وإن تقرب إلي ذراعا, jika dia mendekatkan diri kepadaku satu hasta, تقربت إليه باعا, aku akan mendekat kepadanya satu depa. وإن أتاني يمشي, jika dia datang mendatangi aku, jar Allah Ta'ala, dalam keadaan berjalan, أتيته هرولة, aku akan menghampirinya dalam keadaan berlari. Mudah-mudahan kita dapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sini bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan di dalam hadisil qudsi, "أنا عند ظن عبدي بي." Aku, jar Allah Ta'ala, menurut prasangka hambaku. Dari karena itu, ketika kita minta ampun lawan Allah, membaca istighfar, nang harus kita tanamkan di dalam hati kita, sangka baik lawan Allah, Allah maampuni dosa kita. Tuh. Karena jar Allah, aku tergantung prasangka hambaku. Dan Rasul mengatakan di dalam hadis yang lain, kadada amalan yang hebat, amalan manapun bahkan kada mampu menyaingi dari dua amalan ini. Apa itu? Yang pertama, husnudzan billah, sangka baik kepada Allah dan berprasangka baik kepada hamba Allah. Ketika kita berdoa, minta lawan Allah, adab yang paling pertama harus kita tanamkan di dalam hati bahwasanya Allah pasti mengabulakan doa kita. Itu dulu. Nang kaya apa cara pengkabulannya, itu tasarah Allah. Makanya Rasul memberi pesan lawan kita, "Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah." Berdoalah kalian kepada Allah, terus minta lawan Allah. Karena sifat hamba yaitu dzillah wal iftiqar, merasa hina dan selalu memohon kepada Allah. Itu hamba. Makanya selama orang mau mengangkat tangan meminta lawan Allah, berarti orang itu adalah hamba. Nang ngaran hamba, nah, meminta. Ud'ullah, jar Rasulullah, terus minta lawan Allah. Bagaimana cara kita meminta lawan Allah? Wa antum muqinuna bil ijabah. Harus yakin doa kita pasti diijabah. Pabila-pabilanya tasarah Allah. Pian percaya kada haja, ada salah satu jemaah kita, doanya itu, doa abahnya itu dikabulkan oleh Allah setelah 29 tahun lamanya. 29 tahun. Ini kada satumat. Kita hanya berdoa malam tadi tahajud. Malam ini sudah berpikir meraju lawan Allah Ta'ala sudah. Ini urang berdoa, di mana berdoanya? Di Mekah. 29 tahun setelah berdoa tersebut baru diwujudkan oleh Allah. Nah, dari karena itu, ketika kita meminta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, satu yang harus kita tanamkan, husnudzan, sangka baik lawan Allah, doa ini pasti diijabah oleh Allah. Dahan kabul hajat berataan, insyaallah. Garing pariannya, maangkat tangan lawan Allah. Makasih Tuhan ai, ulun garing. Kenapa? Ulun jadi garing karena ulun hamba. Jaka ulun lain hamba, kada garing. Mbah Firaun mengaku Tuhan gara-gara kada suah garing. Salismaan ja kada suah. Mun kita sakit kupala iya, bahingusan iya, bahitu pulang tu gejala kada baduit barataan nang itu tuh. Jaka baduit kadanya sakit kupala pang. Hah? Bahingusan, sasak napas, iya aja tuh. Hah? Doa kita. Nah, pakai nang ini, ana. Jadi sebelum berdoa nang itu, sebuting aja tanamakan, Allah pasti mengabulakan. Kenapa? Karena kada mungkin Allah maangkatakan tangan kita, kada mungkin Allah maucapakan lawan lisan kita akan suatu permintaan kecuali Allah handak memberi kita. Jakanya kada handak memberi, tangan kada harapan maangkat, muntung kada harapan baucap. Ya kah? Satu dulu. Dahan kabul hajat berataan lah. Nah, itu dulu, sangka baik lawan Allah. Napa aja sangka baik. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Kadada nang sia-sia dari ciptaan Allah. Bayang hajat tuh nah. Sangka baik dulu lawan Allah, pasti kabul. Kaya anjir ai, pasti kabul. Ka majelis, maka jar di majelis ni paling kahada dosa diampuni, hajat kabul. Aku jar sudah sebulanan ni ka majelis kada kabul-kabul aja hajat. Iya, Allah handak mauji kita istiqomah kah kada kah. Tuh. Besedekah mintu jua, besalawat mintu jua, karena keutamaan salawat jar Rasulullah, siapa nang pina handak kabul hajat, pina ngalih kabul hajat, banyaki besalawat lawan aku. Sudah jua ulun besalawat guru ai, sedekah sudah jua, tahajud sudah jua, membahyang hajat sudah jua, kada mau kabul jua. Bahyang juhur sudah lah? Belum. Nah, situ kai. Bahyang hajat aja, bahyang mawaktu kada. Nah, itu tah. Dahan kita diampuni Allah. Sebuting. Haratan berdoa, yakin-yakin kabul hajat. Kayapa pangabulannya? Pabila dikabulakan, tasarah sidin. Ud'uni astajib lakum. Minta ha lawan aku, aku kabulakan. Pabila, tasarah sidin. Nang kaya apa? Tasarah sidin. Jaka nih, jaka. Jaka. Ini jaka. Jaka tahu pahala doa nang kada dikabulakan. Sekali lagi nah. Jakanya kita ini ditampaiakan oleh Allah pahala doa yang kada dikabulakan, niscaya kita berkeinginan dan memohon kepada Allah, biar kita berdoa, satu doa pun jangan dikabulkan. Kenapa? Saking besarnya pahala doa yang kada dikabulakan. Iya nang di hari kiamat bingung. Tuhan, di mana ulun dapat pahala ngini? Kadada ulun baamal rasanya nang pahalanya segonol ninih. Ujar Allah Ta'ala, ikam selama di dunia berdoa dan aku kada mengabulakan, ini pahalanya. Jar urang teh itu, jakanya ha jangan dikabulakan. Sabarataan jaka. Waktu di dunia kada dikabulakan, mahampas-hampas ka sajadah. Ampih ini jar. Tasbih dipagat. Kadada baguna kaini jar. Han, hanyar nang kada kabul. Iya jar ulun, kalau mun kita berdoa, sabar ai. Nah, kawa pang. Nang penting berdoa dulu nah, angkat tangan lawan Allah. Dahan ai kita barakat guru-guru kita, barakat Rasulullah, barakat pian nang datang sabarataan, barakat kita bakumpul, mudahan nang mambawa hajat, mudahan kabul hajatnya. Nang datang membawa problem, mudah-mudahan problemnya diselesaikan oleh Allah. Nang datang membawa hutang, mudah-mudahan capat lunas, insya Allah. Nah, masalah hutang, taaminnya gancang sedikit. Banyak hutang kita nih. Hutang lawan Allah dulu nyatanya. Nyak janji nang kada dikabulkan, nang kada dianuakan. Satu. Ana inda dhanni abdi bi, aku menurut prasangka hambaku, jar Allah Ta'ala. Haratan berdoa, yakin-yakin kabul. Dua, haratan kita sumbahyang taubat, minta ampun lawan Allah. Haratan sumbahyang taubat, yakin-yakin di dalam hati kita bahwa Allah menerima taubat kita. Innallaha yaqbalu taubata abdihi ma lam yugharghir. Allah senantiasa terus menerima taubat seorang hambanya asal mau bertaubat. Ulun kada bersalah pang guru ai, jar ulun kadada dosa, maaf. Ketika kita merasa kadada bisi dosa, tu nang paling banyak dosa. Kita ni berdosa, kita ni banyak bisi salah. Sebaik-baik orang yang mempunyai kesalahan adalah orang yang bertaubat. Maaf, orang yang melakukan sebuah kesalahan bukan keaiban bagi dirinya. Bukanlah sesuatu hal yang memalukan bagi dirinya, namun hal yang memalukan ketika inya sadar mempunyai dosa, namun inya kada berusaha untuk bertaubat dan memperbaiki kesalahan yang pernah dia lakukan. Itu keaiban nang bujur. Mun kita bisi dosa tu memang sudah manusia. Kullukum khatta'un, jar Allah Ta'ala, buhan ikam ni bedayau bisi dosa. Ni berataan nang datang ni nah bedosa berataan. Siapa nang pembanyaknya dosa? Nang bepender ni pang nang pembanyaknya dosa dulu. Imbah itu nang mana pulang? Nang sebelah kanan. Ya kalo? Adalah nang kada bedosanya, bedosa berataan. Ulun bedosa. Imbah itu pulang pian jua ah datang ke sini no jauh-jauh, habisan dosa menyeraput. Nah, kenapa jadi majelis ilmu tu kabul doa? Pian datang ke sini ja, balum lagi melangkah mulai rumah diampuni dah dosa. Ya nang bebulik tu limbah melangkah tu sudah diampuni jua, guring aja lagi sudah. Hah? Melangkah aja pian sudah diampuni dosa tarus sampai ke sini, habis dosa pian, berdoa kita nang maaminakan pian nang kada sing dosaan, petia kabul doa. Hah? Kullukum khatta'un. Sekali lagi, bukanlah keaiban ketika kita mengakui sebuah kesalahan. Namun, keaiban yang sebenarnya ketika kita merasa bersalah, kemudian kita kada berusaha untuk meminta maaf atas kesalahan tersebut dan tidak berusaha untuk memperbaiki kesalahan yang pernah dilakukan. Itu nang aib. Nah, makanya am, bukti kita ni bedosa napa nah? Saban malam Allah mengiau kita. Ui, adakah nang handak betaubat? Kutarima. Saban malam ngitu. Artinya kita ni urang nang bedosa. Dan nang bangun saban malam ini senonoh pulang urang nang kada sing dosaan, orang soleh, wali-wali, tuan guru, nang kada sing dosaan ngitu nang bangun. Kita nang hibak dosa, napa jadi kada tahu-tahu? Dahan dapat taufik hidayah lah. Kabanyakan dosa bisa kaya anjirai kita ni jadi kada tapi mau bangun tahajud nih. Nah, Mang Jani, kebanyakan dosa kira-kira. Sini pian, Mang Jani. Sini, sini nah. Sini nah. Di muka situ kan. Sini, sini, sini. Sini, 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 sini. Sini nah. Sini. Sini nah. Sini nah, sini nah, sini. Jangan di sini. Ini ampun kaya anjir. Sini nah. Sini, sini, sini. Sini. Pinanya. Pinanya kaya anjir ai. Pinanya jadi kada tapi mau bangun tahajud ni pinanya banyak dosa. Urang dahulu, amun kada kawa tabangun tahajud, inya mikirakan, dosa apa jadi sampai aku kada kawa tahajud. Mun wahini, sakali bangun tahajud, malaikat nang bingung. Ada hajat apa jar malaikat jadi bangun tahajud nih? Biasanya kada bangun. Kita ni nang mikirakan, ngalih banar bangun tuh, kenapa? Kira-kira banyak dosa. Dan kita seberataan diampuni Allah. Tuh haratan sumbahyang taubat. Allahu Akbar. Sumbahyang taubat saban malam. Kayapa niatnya guru jar sumbahyang taubat? Usalli sunnatat taubati rak'ataini lillahi ta'ala. Jaku mbahyang taubat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Tuntung Allahu Akbar, baca Fatihah. Tuntung Fatihah, handak basurah, basurah, handak kada, kada. Amun basurah, handak Qul ya ayyuhal kafirun, tasarah. Mbah itu rakaat kedua pulang, mbah Fatihah, handak basurah, basurah, handak kada, kada. Mun handak basurah, Suratul Ikhlas, sujud terakhir, baca istighfar. Mun hafal Sayyidul Istighfar, baca Allahumma anta rabbi sampai la yaghfirudz dzunuba illa anta. Baca ngitu. Itu nah saban malam. Sangka baik pulang, ulun ini kada mungkin kawa betaubat kecuali Allah nang menolongi. Mun Allah nang menolongi, berarti Allah handak maampuni. Selesai. Dan dosa kita diampuni Allah. Ana inda dhanni abdi bi, aku menurut prasangka hambaku, jar Allah Ta'ala. Ketika kita meminta ampun, membaca istighfar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ketika kita kawa membaca istighfar, yakin-yakin hati kita, Allah maampuni kita. Itu jangan kurang kaya Anjirai, mun kawa sehari itu 100 istighfar, mun kawa. Ada jua malam tadi ulun sampaiakan masalah jikir ketika masuk pasar. Kalau ai ada nang kada hadir, sampaiakan pulang nah. Ka pasar, pian tahu pasar kalo? Pasar. Tahu pasar lah? Pasar. Masuk ke pasar. Ni urang masuk ke pasar ni ada zikirnya. Apa zikirnya? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Hafalkah? Qadirnya aja nang hafal. Sakali lagi lah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apa keistimewaannya? Nih dangari. Siapa orang, jar Rasulullah, nang masuk pasar, kemudian inya membaca zikir tadi tu dengan suara nyaring, nyaring lah sedikit. Empat kemuliaan yang diberikan Allah sebagaimana hadis Rasul. Satu, apa yo? Nang pertama, dosanya dihapus oleh Allah, 1 juta dosa nang ada di dalam dirinya dihapus oleh Allah. 1 juta. 1 juta dosa. Dua, 1 juta nilai pahala ditulis oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiga, 1 juta derajat diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kemuliaan yang keempat, dibangunkan satu buah rumah di dalam surga. Dahan dapat taufik hidayah. Abdullah bin Umar, Salim bin Abdullah, Muhammad bin Wasi', orang-orang mulia, mereka masuk pasar tujuannya kada napa-napa kada, handak membaca zikir itu supaya dapat kemuliaan itu. Karena zikirnya itu khusus masuk pasar. Cuk masuk pasar aja. Masuk pasar, la ilah, pasar Tungging pang guru jar. Pasar jua kalo namanya ngitu. Pasar Sajumput pang guru jar. Pasar jua kalo ngarannya ngitu. Pasar Subuh pang jar. Pasar jua kalo namanya. Zikir kita di situ. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut. Itu aja tambahannya, yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sejuta kesalahan kita dihapus oleh Allah, 1 juta nilai kebaikan kita ditulis oleh Allah, 1 juta derajat kita diangkat oleh Allah, satu buah rumah kita dapatkan dalam surga. Cuma sebuting, masuk pasar jangan menguya urang. Menguya urang, hanyar dapat rumah beriakan pulang. Hafalkah Kai Anjir? Hafal lah? Belum? Hafal lah jadi. La ilaha illallah. Iringi pian lah. Limbah ulun hanyar pian. La ilaha illallah. Wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu. Yuhyi wa yumit. Wa huwa hayyun la yamut. Biyadihil khair. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Hah? Tapi lain pasar nini, lain nini. Itu. Amun anu pang guru jar, membuka di HP aplikasi pasar. Ada kalau di HP itu aplikasi pasar. Macam-macam ai. Toko nang apakah, nang apakah, nang apakah. Dianjurakan jua lah, pian handak membaca, baca ha. Haratan membuka pariannya no. La ilaha illallah wahdahu, han tuh. Innallaha, tadi kada habis. Innallaha yaqbalu taubata abdihi ma lam yugharghir. Allah senantiasa mau menerima taubat seorang hamba selama ruh masih belum sampai di tenggorokan. Mun sudah ruh sampai di tenggorokan, taubat apapun kadada beguna, istighfar apapun kadada fungsinya, apa aja di sana penyesalan kadada manfaatnya. Anna lahumudz dzikra, kadada faidahnya. Nya tahu sudah. Itu kalau di semalam jar ulun Kai Anjir. Di Anjir semalam ulun manggini aja ulun padahi ulun Kai Anjir. Anak tuan guru meninggal. Anak tuan guru meninggal. Meninggal anak tuan guru malam pertama badapat di dalam mimpi. Tuan gurunya nih badapat dalam mimpi. Jar tuan guru, apa habar ikam nak di sana? Ujar nang anak, alhamdulillah, bagus ja. Cuma pian harus tahu, ulun sekarang berada di tempat nang kada kawa lagi baamal, dan ulun tahu nilai setiap amal yang dilakukan di dunia. Sedangkan pian, bahai, masih berada di suatu tempat yang mana pian kada tahu nilai amal, tapi pian hanya bisa beramal. Ini nah, nang mulai pamulaan hadir. Ya Rabbi salli ala Muhammad habibika syafi'il musyaffa. Salawatan kita. Tahulah nilai pahalanya. Tahu baamal aja. Tahu aja di dalam hadis, siapa nang bersalawat 10 rahmat Allah Ta'ala. Siapa nang bersalawat diliputi dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang umpat mangganiakan, nang umpat menjagakan parkir, nang umpat menyutingakan, nang umpat menyetingakan, nang maanuakan suaranya dan lain sebagainya, manggulung ambal, menyediakan ini itu lain sebagainya. Tahu baamal, kada tahu lagi pahalanya. Jaka tahu pahala toh, jaka. Tahu jaka lah? Hah, tetawa urang bujuran. Jaka tahu lah? Jaka. Jaka. Nang sumbahyang Isya bejamaah lawan nang kada bejamaah ditatayakan kainanya di akhirat. Nang kada bejamaah ni nah, jaka. Ngalih ai jaka. Lalu jar nang anak, ini kada salahnya ulun sampaiakan sini. Lalu jar nang anak, dengari napa nang jar anak. Bah, Pian tahulah. Ingatlah pian kaya jar kisahnya. Napa? Ingatlah. Napa nu mula disambat dahulu itu mun kaya itu? Hah? Jar nang anak, bah, satu kalimat subhanallah. Satu kalimat subhanallah. Satu kali kita membaca subhanallah, bah, jar nang anak, satu kalimat subhanallah ulun lihat pahalanya itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Paham kah? Sakali lagi nah. Bah, ulun lihat pahala subhanallah, ternyata di akhirat pahala dan nilainya itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Apa nang kita ambil dari kisah itu? Ini kisahnya dalam kitab nih ada nih. Apa nang kita ambil dari kisah itu? Nang kita ambil, jar ulun semalam lawan Kai Anjir dan bubuhan jamaah, nang kita ambil dari kisah itu, ni satu kalimat subhanallah lebih baik daripada dunia dan seisinya. Kira-kira amun Al-Quran nang kita baca nilainya berapa? Amun majlis nang kita hadiri di dalamnya salawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, kira-kira nilainya berapa? Ni jar ulun dunia lawan isinya. Iya, ulun contohakan, jam 6 turun bagawi, dapat duit 100.000. Quran tatinggalakan, wirdul latif kada tebaca, salawat maginnya, istighfar tinggalam lalu, dalail lamas dalailnya. Dapat duit 100.000. Amun jam 7 begawi dapat duit 50.000 aja. Cuma Quran tebaca, dalail tebaca, wirdul latif kada ketinggalan, istighfar istiqomah, salawat rutin jadinya. Kira-kira tebagus nang mana? Amun satu kalimat subhanallah lebih baik daripada dunia dan seisinya, nang kayapa munnya Quran, dalail, salawat, istighfar, wirdul latif? Hakunnya kita mengorbanakan baya 50.000, baagak ha pulang. Iya, jar ikam jam 7 pang turun ja. Hati aku. Jam 6 turun, 100.000 dapat, kam napa 50.000 ja. Jar nang 50.000, alhamdulillah. Ni gin mun aku syukuri jadi 5 juta. Ujarnya. Nang penting rasanya jua jar, biar 100.000 rasa 1.000, biar 50.000 tapi rasa 5 juta, rasanya barang. Ayo. Kenapa kita jadi hakun? Kayapa maandak pikiran itu, hakunnya menukar akhirat lawan dunia. Maka sudah membaca aja, "Walal akhiratu khairul laka minal," itu kalau sebuting aja dulu nah, akhirat lebih baik dari dunia, prioritaskan akhirat. Nyata banar antara maghrib isya tu adalah waktu kita lawan Allah, enam rakaat sama 12 tahun baibadah. Imbah itu pulang hizib Al-Quran, imbah itu pulang sumbahyang hajat, majelis ilmu, kita ganti lawan nang kada mangaruan. Mana walal akhiratu khairul laka minal ula? Amun kita tu tabiasa, sama jua ada periannya. Apakah, apakah hakun mehurupi akhirat lawan dunia? Maka sudah tahu aja, amun kita tuh belajar saban hari, akhirat lebih bagus, akhirat nang iyanya. Kenapa? Dunia ini kehidupan palsu. Dunia ini kehidupan palsu, kada asli hidup di dunia ini. Barataan pacangan hilang, pangkat pacangan hilang, kekayaan pacangan hilang, kekuasaan hilang, jabatan semuanya hilang. Nang ada kainanya andil di hadapan Allah, amal ibadah kita. Hakun kita mehurupi, maka walal akhiratu khairul laka minal ula. Mun tabiasa jar ulun kaya Anjir lah, tabiasa mang jadi nah akhirat tarus, akhirat tarus, aku kada handak mehurupi. Pokoknya imbah subuh rutinitasku ini, imbah maghrib rutinitasku ini, mun handak betamu kada kawa imbah maghrib, mun handak imbah isya. Selesai.